Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nhiam lɛ nöŋ ruacni. Ɛn walɛ cäŋ kä 18 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Banɛ ripuɔni tëë ci tuɔɔk kɛ cäŋ 17 kä pay 2 ruɔ̱n 2026 banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ in detail. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ ko̱rdan ci tuɔɔk kä Walgak mɛn ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Banɛ ruac bä kɛ ka̱a̱cni kɔn ca lat ɛ kumɛ SSPDF. Ɛnɔnɔ. Banɛ tin kɔn te la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn duɔ̱p ɣän a nhiam kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kɛ duɔ̱p ran dee mal derɛ ben kɛ jɛ cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ti man Peace Initiative tëë thi̱n, mi go̱r kɛ ni ɣöö dee mal dee jɛ la̱t, kä ca nyɔk bä kɛ kua jɛ rɛy jak kɛ kumɛ SPLA-IO ben kiɛ buɔ̱n tin kɔn tin te raar kɛn ci kɛn bi te kɛ ti man Peace Initiative, kɔn ɛmɔ, kɛn ti ti ŋuan ti dak kiɛ ti gɛm, ti ka̱n la̱th lät kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛ Kiir Nyamandan cɔrɛ la̱th thi̱n ɛn ɣöö bɛ mal bɛ jɛ la̱t, kam pa̱a̱t in diaal in kɔn tin ca thak raar Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ nhiam banɛ ruac kɛ report nhiam. Kumɛ SPLA-IO cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛn ni cakɛ kap ko̱r kä Walgak, kumɛ SSPDF la South Sudan People Defense Force. Rɛy ko̱r ɛmɔ, cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci kumɛ SSPDF cikɛ cuuc thi̱n. Cikɛ cuuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t thi̱n kɛ report ɛn ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Mɛn ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO jɛnɛ. Ɛ kumɛ SPLA-IO ci kɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ kua̱r ti ci kɛn kɛ näk kiɛ tëëkɛ nɛy ti di̱t kä jɛn party kiɛ buɔ̱n SSPDF ɛn ci wä ko̱r mɛn cikɛ ma gua̱thdan ɛn tekɛ thi̱n. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔni, ci kumɛ SPLA-IO ci kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛ rut mi cɔali Mawut Bol Mawut ci kɛn ɛ kɛp. Bol Mawut, Mawut Bol Mawut, wut te jäŋä ka̱p kɛ jɛ ɛ waŋ ko̱r gua̱a̱th ɛ dan ɛ kɛn wä kɛn Walgak wä kɛn ɛ kɛp thi̱n. Mi ca kɛp bä ca lat ɛ ca kɛp kɛ nɛy ti ŋuan ɛ dec ni SPLA-IO. Thil mi ca lät kä jɛ kan mi kɛ riɛk cɛt mi ŋäc kɔn wän ci kumɛ SPLA-IO cɛ naath cɛ ka näk mi cɛ ikɛp la jal leth gua̱thdan in la nɛy ti kɔn tin ca yiɛn la jal leth thi̱n. Ci ri mi cia ŋäcni kɛ nhiam ëëdan ëë ca Pajut mëë ca jɛ kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO cu kɛn prisoner of war wi̱i̱ kɛn kɛp wi̱i̱ kɛn lath gua̱th kɛɛl. Ɛ kɛn i̱ ti tha̱a̱ŋ in kɛn ca wä näk kɛ dec ni SSPDF mëë ci kɛn na bök kɛ riey nhial kä bök kɛn na kɛ artillery ni ti ji̱ ci kɛn na ci kɛn kɛ näk. Ɛnɔ, banɛ ruac thi̱n walɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔni. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci kumɛ SPLA-IO cikɛ nyieenyɔ, ci kɛn wa̱a̱t, ci kɛn Walgak kɛ kɛn clear out. Kɛ report ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO kɛ lat ɣöö nɛnɛ ca Brigadier General da̱ŋ bädäk ca kɛ näk kɛ rɛy ko̱r mɔni ɛn ko̱r danɛ ci tuɔɔk. Kä ci kɛn kɛ kɛp Thɔrbiɛli, Thɔrbiɛli rɔ ya kɛp ɛ kumɛ, ɛ nyɔk kɛ ti ya kɛp ɛ kumɛ Doctor Machar la kumɛ SPLA-IO. Ɛ rɛy ko̱r mɔ cɛ tekɛ list ŋuan, of course, but thilɛ full report mi ca ni nööŋ. Mɛn ca lan kɛ nhɛm jɛn kui̱ general, Brigadier General ni. Ɛ kumɛ mi ruac kɛ ɛ Doctor Machar. Ko na ca na ala nɛy ti ti la dec ni SSPDF kɛn wee kɛ rɛc, lo kɛn Walgak wä kɛn kɛp. Then ca cu miɛt kärɛw. Ɛ miɛt ni mɔ, cɛ wä ko bɛ tekɛ, bakɛ push back kiɛ bakɛ joc. Ɛ lo ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ pan ca lat wä but thi̱n in ko̱r. Nyin gua̱thdan kualɛ ŋa̱c thi̱n in wä ca nɛy da̱ŋ bädäk ti la Brigadier General. Ɛnɔ ca yi̱k ɛn cakɛ bath ca ni tin kɔ̱kiɛn kɔn ti la dec ni dɔ̱ŋ mɛ ram mi thil position ca jal lat kɛ ni ti kɔn la dec ni. Ko̱r ɛmɔ ɛ mi cɔɔd ɛ la̱t. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kacädan ca lat ni tin kɔn ti la dec ni SSPDF. Kɛn cikɛ ruac kɛ cikɛ gua̱r kä social media. Ɛ kɛn ci nɛy Walgak ci nɛy kɛp, min lat kɛn ɛn kɛn dec ni SSPDF. Kukɛ rɔ̱diɛn congratulate, you know. Tëëkɛ gat jäŋä kɛl mi ci ruac. Gat jäŋä nɔmɔ jɛn ɛ ŋa̱t ɛ dec, of course. Ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Jɛn cɛ ruac, bɛlɛ General Paul Nang kɛnɛ gar mɔ mi cɔal a Ateny. Gar mɔ ni jɛn ram mɔ dan in mi la kɔn a nin, jɛn musician bä. La kɔn a nɛn la ti gua̱thdan mi ca wi̱c ca jɛ kɛp di̱cni Nuɛri lo di̱cni Nuɛri kɛ SSPDF kɛ kɛn ti kɔn tin ku kɛn kɛ la jakä wä nhiam bikɛ wä nyieny kɛ Nuɛri kiɛn. Yɔ mi ca wi̱c ca jɛ ba̱ny piny ɛ di̱cni SPLA-IO bi di̱cni SSPDF bikɛ ben thi̱n. Bi puɔ̱nydiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni̱n kɔ̱kiɛn kɔn gui̱i̱r rɔ̱diɛn wä kɛ very special. Bikɛ lɔ duɔth jɔk. Then yɔ bi Nuɛri wä kɛ wä nhiam mi te government kɛ 10 minute kiɛ tekɛ 5 minute away from them. And then bi kulɛ lɔ bin bi kulɛ lɔ ŋa̱r rɛy wi̱c alo bi kɛn video ni kulɛ lɔ thuɔr. Cu Nuɛri kɔn tɛɛr kɛ ko̱r ca thur ŋiɛn ca ka thuɔr ɛ kɛn Nuɛri kɔn kulɛ nyieny kɛ Nuɛri. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ mi latdɛ wut ja̱ŋ ɛn ɛmɔ. Jɛn i̱ jiɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö cakɛ ba̱ny waŋ ko̱r. General tëë kɔn ëë te waŋ ko̱r cikɛ jiɛɛn kɛn diaal. Tëë la tekɛ kilometer away kä waŋ ko̱r. Cikɛ jiɛɛn kɛn diaal. Ɛn musician diɛn mɔ cɛ jiɛɛn cɛ wen kä Juba. Ci Paul Nang bä cɛ jiɛɛn bi wen kä Juba. Johnson Olony bä cɛ jiɛɛn cɛ wen kä Juba. Ci kɛn nɛy ti kɔk diaal ɔ ci kɛn lɔ pal ɣöö tɛɛr kɛ ko̱r. Kua lɛ la kam credit ɣöö ci kɛn credit ci kɛn jɛ kä ci kɛn na ci kɛn kɛ nɛk. Ca kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn mi lat yɛn ɣöö tëëkɛ wec mi ca kɛp. Ɛn ɔ ɛ di̱cni SSPDF. Ca jiök ɛn ɣöö duŋni mɔ ɛ kac. Kɛn video ni kɔn in ca la thok social media diɛw jɛ ni ti ŋuan cikɛ ti ŋuan kɛn ni social media ti ca la rɛc, kɛn ni ti kɔn ci la di̱cni SSPDF. Tëëkɛ jɔm ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Juɔl Nhɔm Ŋɛk ram kɛl mi ŋäc mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö mi latkɛ ɛn ɣöö tëëkɛ misinformation ki propaganda ni ti latkɛ kumɛ SSPDF. Kɛnɛ support kiɛn. Kulɛ correct ni tin kɔn lat kɛn ɣöö ɛ kac kɛ ɣöö ŋäc mɛ naan lɛ rɔɔdɛ on the ground. Rɛy wec in wi̱ni mi, thilɛ ŋa̱tni, ɛnɔ, thilɛ network mi rɔm. Kɛn nɛy ti, kɛn dicni Kiir Mayardit. Ala video ni tɛ wal, kɛ video ni ti ci wä, kɛn video ni kɔn lɛth kɛn kɛ online. Kɛn photos ni kɛn video ni kɔn ca lat rɛc. Tin kua circulate kä social media kɛn dicni SSPDF. Riwdiɛn diaal kɛ ka̱cni. Riwdiɛn diaal kɛ ka̱cni, so kɛ kui̱c ɛmɔni, jiök naath ɛn ɣöö nɛnɛ thil mi ŋäth yɛn ɛ thi̱n kɛ misleading. Ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ SPLM-IG kɛnɛ SSPDF ti ci dhɔr rɔ̱dan ɛn cual Walgak kɛnɛ kɛp ni mɔ kac kɛɛliw. Ɛn ta̱a̱dan nyuth kɛn video ni kɛ jɛ kɛnɛ thur ni tin kɔn i̱ ci nɛ wec kɛp, ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn jakä bikɛ tekɛ comfort kɛn ɣöö ci nɛ kiɛn kɔn tin ca gaatkiɛn ca kɛ näk ci kɛn bi lɛ diɛɛr. 'Cause right now ko̱r cɛ tuɔɔk ci nɛ ri ŋuan cikɛ ria̱r, by the way, kɛ SSPDF ŋäc ɛn ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Ala Nuer White Army kɛnɛ SPLA-IO commander kiɛn, senior commander kiɛn. Thil ram mi ca yiër ca bath tëëkɛ thur mi a lath online tëëkɛ commander duŋ SPLA-IO mi ca näk. No, ɛ kacɛ ni mɛn. Akobo free tëëkɛ under control SPLA-IO kɛɛliw ɛn gua̱th mɔ kɛɛliw. Lɔ Nuer land kɛɛliw tëë under Bor Cär, tëë under SPLA-IO. Nɛmɛ ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö di ɛn ɛ ri kɔn tin kua information ti cɛ tin kua lat ɛn ɣöö tëëkɛ area ni ya kɛp nyɔk tet kɛ SPLA-IO kɛ kac kɛn diaal. A ku kɛn booth ni mɔ rɔl i̱ dee ni kɛn ci ɣöö tëëkɛ mi ca lat, they have done nothing. Ni mɛn dɛr wee kɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ ci misinformation kɛn jɛ köti ni lat ɛ i̱ ca general SPLA-IO ca kɛ näk, general SPLA-IO ci kɛ rɔ̱diɛn näk. Kɛn general kiɛn kɛn tin kɔn tin nakä cɛ mɛ naan cia liŋ ni ca brigadier general ca näk. Kä bia ŋa̱c ni ca kɛ bɔ ɛmɛn kuɛr mɛn cɛ lat yɛn, wut cual i̱ Mawut Bol Mawut dɔnä. Brigadier general kiɛ general. So ca kɛ ba lo̱k kɛ nɔ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ feel bad kɛ ta̱a̱dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ko̱r cɛ bɛc kä kɛ. A ko̱r mi di̱i̱t, yes, a ko̱r mi di̱i̱t ci kɛn luaŋdiɛn kɛɛliw kɛn ɣɔn nɔ dee kɛn a lat cɛ mɛn cä lar yɛn iwen. Kɛn itin kɔn ila dicni bɛl kɛn kɛn general kɛn nɔ ŋu mi cia jiɛn waŋ ko̱r. Cia kɔ kulɛ pal thi̱n cia wee kä Juba tin yɛn kä hoteli. Wi̱i̱ yɛn math ni kuaŋ cam yɛn kuan ti gɔw. Kä ci kɛn moral naath ci kɛn wäl rialikä wi̱i̱ ɛn puɔ̱nykiɛn kɛn dec ni wi̱i̱ ɛn cuali wi̱i̱ ɛ. Kɛ mi gɔaa kä ja̱a̱ŋ, mi ci raan cɛ jek ɛ bec cä ja̱a̱ tɛy ɛ kä kɛ. An a lat ɛ jɔc Kɛ ɣän moral dan kam kɛ kɛ kɛn diaal cikɛ te kä hype, cikɛ te nhial, all of them. So mɛn cia liŋ ɛ wise strategy. Ɛnɔ mi nyoth ɣöö ku kɛn divert ni cär nath kɛn tin kɔn ti la guiec kiɛ ti la liɛŋ kɛn ɛ kɛn. Kä kɛn bɛ ku kɛ harm ni nɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ, 'cause ji̱n mi jiök nɛ kun ɔ nɛmɛ tëë nɛnɛ. Kä cɛ bɛ wiak kac run la jiäk ɛlɔ̱ŋ. There's another video tëë kɛ diɔ jɛ a gat Equatoria kiɛ gat dhuarɔdiɛn kä kɛn do̱r ti jɛn bäkɛl run ŋuan. Ruacɛ kɛ thok dɔ̱diɛn. Jɛn diɛw jɛ ca wä la thɔŋ min ɣöö jɛn ca näk cɛ kulɛ ruac kä video. Jɛn a jiök mama ŋuɔ̱t a tɛɛkä. Ca push a jiök lar ɛn ɔ. Ɛn video mɔ cɛ jäny. Mi ciɛ guic bɔni psychologically dee nɛn ɣöö kɛn cikɛ paralyze. Kɛn dee ni tin kɔn naŋ a ko̱r, 'cause thilɛ mi jek kɛn nɛy ti mɔ kua wi̱i̱ li̱w kä thilɛ mi jek ciɛ mɔ, there's nothing. Ɛn a jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ kä ruaadɛ ci kɛn rial kä mɔ. Alo ba ŋa̱c ci bi ciɛ man yɛ kul ŋa̱c ɛn ɣöö ram mëë ja̱ tekä. While in fact cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ cuɔ̱ny mi di̱i̱t ciɛ cuɔ̱ny mi tɔt, cuɔ̱ny mi bec bec mi la cɔal kɛ cuɔ̱ny mi bec bec. So report bia liŋ ɛ Victory duŋ ɛ Walgak mɛn bi kɔn diaal ɛ ŋa̱c. La SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army, la ŋuɛ̈ni Nuäri. A ci kɛn dee ni SSPDF ci kɛn kɛ jɔɔy raar kɛn diaal rɛy wecin wi̱ni mi. Of course, a ko̱r mi bumbum cɛ mi ŋäc kɔn ni kumɛ jälɛ kɛ mec kɛ diaal. Duundɛ Kuoth cuŋä la na kämɛ mɛn daan dɔ̱ŋ dee yɛn luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö Kiir go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn derɛ area ni ti Nuäär diaal thi̱n derɛ kɛ control kɛnɛ Nuäär wɛɛwni kɛ tin kɔn in ca riɛl kɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ näk. Even nɛy tin kɔn tin te kɛɛl kɛ ku kɛn nɛy kɛn congratulate bäni ɛn ɣöö i̱ cia lat mi gɔaa cia lat ba tharɛ kɛɛliw ɛ kac. You want to know, thiecɛ nɛ kɔn kä ground bia mi daan lɛ rɔɔdɛ bia ŋa̱c. Ca kɛp mɛn general ikɛn nɛy ti ŋuan ci ram kɛl kä ruadɛ. Ci min ci lar in wun nɛ kɔn la kɛp kɛn a bat ci kɛn ka näk la lät kɛn thi̱n kɛ kɛn la kulɛ bee kɛn ri kɔn di la dee ni SSPDF kɛ ɣöö kɛn ɣöö bikɛ feel humiliated. Ɛn ɣöö ca nɛ kɛn ca kɛp bi kɛn näk kɛn nɛ kɛn diaal tɔ̱ kɔr kɛn a guic ɛn ɣöö ɛŋu mi kap kɛ ji̱ kä yɛn a i̱ li̱w already. It's better ɛn ɣöö di yɛn cu li̱w. So nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kɛ jɛ. Mission Salva Kiir Mayardit kä jɛn rɛy ko̱o̱rä ti kɔn thi̱n ɛn tämɛ. O bɛ Akobo bɛ kɛp kɛ Akobo jɛn te kä target kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱r diɛn. Akobo jɛn te kä target ɔni. Kä jɛ kɛ guic jɛn ɣöö cɛ Nasir, ɛnɔ, cɛ Nasir cɛ kɛp kä Nasir County. Kä cɛ gua̱th diaal cɛ kɔ occupy. Right now mi ruac kɔnɛ, destination ɛmɛn go̱o̱r kɛn lo̱ŋ ɣöö dee kɛ cop kä Akobo. Jɛn mission diɛn. A jɛn ɛ cia nɛn kä ja̱a̱ŋ diaal thur kä rɔ̱diɛn ɣöö wee kä Akobo jɛn wä naath thi̱n ba kulɛ guic jɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ thil luɔt. Ɛ jɛn mission diɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dan lat kɛn ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö Akobo ŋu wa kɛ ba guic jɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ la nɛy ti pual pual. Cikɛ la weak. Weakness la no̱o̱ŋ nath puɔ̱nydiɛn la thuɔ̱k ci ri mi naan liŋ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn canɛ naath ti ci ŋäth kɔn kɛ canɛ kɛ jakä wä bi puɔ̱nydan. A lɛt i̱ ciɛ nɛy ti tɔ̱ bi kɛn duɔ̱p bi kɛn lat mi gɔaa thil a Nuäär. Kä agenda diɛn tëë ni kä Juba ni kä Kiir ni kä ja̱a̱ŋ ni kɔn cia riɛl kɛn ɣöö Nuääri kɛ kua destroy te Nuääri kɛn. A jɛn mi nɛn yɛn a tɛm kä Nuääri kɔn tin wëë kä front line kä ja̱a̱ŋ kɛɛl. La te ni Nuääri nhiam. Kɛnɛ tɛɛt. Kɛnɛ kɔn la te nhiam ko bi nyiey bi rom kɛ Nuääri. Kɛ ŋäc kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn attack bi tuɔɔk ɔ bi Nuääri bikɛ li̱w both side. Kɛnɛ mɛ bɛ warrior kɛnɛ di buɔ̱m ni kɛn kä Nuääri bɛ pekdiɛn bɛ ji̱ yuɔth piny. Bikɛ ria̱r rɛy kumɛ kä bikɛ ria̱r bä kä kumɛ SPLA-IO kiɛ dee wi̱c. Mi ku yɛn a guic ɛn tämɛ. Ɛn Kiir yɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin ti la rɔ Kiir ɛ kuäär mi gɔaa kiɛ mɛt kɛ Kiir Mayardit. Kiir cɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ tämɛ ruac nam ruac kɔn. Kiir cɛ gaat cɛ kɛ näk, cɛ man ni naath cɛ kɛ näk, cɛ gua̱n ni naath cɛ kɛ näk. Näkɛ kɛ mɛ nɛy ti disable. Cäŋ ciɛ jɛn cio̱k kä front line kɛ dee ni kɛ ca kɛ instruct kiɛ ca kɛ nyuɔth ɣöö yɛn ɛ order mi bia la lät. Cuarɛ ti kɛ duaŋ Nuäär mi päl yɛn ɛ. Cuarɛ ti ɛn mi te rɛy dhuaar Nuääri. Nakä jɛ kɛɛliw. So ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö bikɛ duël diaal bi kɛn kɛ waŋ ce̱tkɛ mi nɛn kɔnɛ. cikɛ duël waŋ, cikɛ gua̱n di̱i̱ni ci kɛn kɛ näk. Ŋäc kɔn diaal ɛmɛ mi la̱t kɛ ŋa, mi la̱t kɛ Kiir Mayardit. Mi wä ŋäc kɔn ti̱ti̱ kɛn diaal, ci Kiir cɛ diɛn cɛ kɛ näk, diɛn Nuäärɛ. Cikɛ män ci kɛn kɛ rɛp, ci kɛn män kap piny gua̱r nyiɛt. Ɛ nyɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ca rin coordinate kɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔn cɔal i̱ Murle. Kɛ Murle tämɛ mi ci na kua vulnerable la kɛn a la kɛn kɛ wi̱i̱ attack, especially ti kɔn jäl kɛ ɣɔk kɛ gaat. Yan ɛn ɣöö cikɛ na ci kɛn naŋ ci kɛn gaat naŋ kɛ män kɛl. Kä ci kɛn na näk. Mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk nɛy ti la ka jiök kɛ mal wëë kɛ pɛ̈th. Mockɛ kɔn kɛ riɛk kui̱c ɛmɛ kä mockɛ kɔn riɛk kui̱c ɛmɛnɛ. Mi la gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö yɛn mi cia ŋa̱c ɛ nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈run kɛ ɣöö run ca yɛ bi nyɔk ɛŋu kuay disturb. La go̱o̱r yɛn ɣöö bia mɛn dee yɛn lät kɛ bia la̱t thi̱n bia rɔ moc kɛ ŋuk kɛ kä. Then ɣöö ɛn tämɛ bi kɔn ko̱r kui̱c ɛmɛ tɛr kä yɔɔ na ti kui̱c ɛmɛ guic kɔn ɣöö cikɛ na bi attack, cikɛ na bi mak, then bɛ tuɔɔk. Kä jɛn ɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Murle kɛ ji̱ tɛ̈ran inɛ mɛni tɛ̈t kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Raan information minister and postal service ɛŋa? Ɛ Yaw Yaw. General Yaw Yaw lathkɛ jɛ kä position ɛmɔ ko̱o̱di kɛ ɣöö bi nɛɛkɛ jɛ support. Mi yɛn gui̱i̱n ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ mi lät kɛnɛ ni ciaŋ ɛ kɛn a go̱r ɣöö bi kɛ ram ɛmɔ bi kɛn ɛ use, bi kɛn moc kɛ power kɛ ɣöö bi nɛɛkɛ bi kulɛ fall online. Bikɛ fall in kɛn diaal bikɛ rut yɛn mat thi̱n. Yaw Yaw ca kuany kɛ position mi di̱i̱t kɛ ɣöö bɛ jäpɛ ni kiɛn ki Murle ni kiɛn bɛ kula moc information kä mocɛ kɛ mɛc, mocɛ kɛ dey kä mocɛ kɛ di diaal tɔ. So they are using them the same way they are using Agwelek. La tɛɛt. Ŋäc yɛn mi da̱a̱n la̱t kɛ tɛɛt bä. Jɛn kulɛ tekɛ order dan ɛ thöpkɛ ɛ wä luny ɛn ɣöö cuarɛ tekɛ ram mi päl yɛn ɛ ci order mi bikɛ jɛ wä luny. Ben ni nhial. Ben ni nhial ɛn ɣöö a thil Nuäär mi palkä nakä kɛn diaal. Jɛn yɛn a nɛl kɛ rin congratulate. Ba do̱r mi ce̱tkɛ kɔn ɛn ɔ ca dee thuk ba tëë mi dee kɔn thuk kɛ jɛ koc mi jäl kɔn go̱o̱li. A ko̱n tämɛ kɔn wee a kɔn da̱a̱k kä ti ŋuan. La kui̱c mi ɛ la bit ɛ ciek ɛn tämɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä ji̱ kɛny deri jek bina. Ɛnɔ wi̱i̱ kä Nasir, Nasir kan deri jek bitɛ. Wi̱i̱ kä Maiwut kan ti bitɛ. Wi̱i̱ kä Loŋcu kan ti bitkɛ. Bi na ko̱di bitkɛ ko̱ kɛn. A rik tuɔɔk kui̱c mi la kɛn a guic ɛn ɔ ciɛ duŋdiɛn la kɛn a guic ni nhiamdiɛn. So yɛn ɛ den kɔn den ko̱r mi ɛn ko̱r. Kä kui̱ ɛn ko̱r kiɛr kui̱ ɛn support. La ya moc kɛ kɛ minister ba ya moc kɛ kua̱r di tiɛt mɛ naan cia liŋ kä Loŋ Cuk. Loŋ Cuk ko̱r ti na ko̱r. Ca minister ca kä thop kä Loŋ Cuk. Mëëdan mëë ca Loŋ Cuk ca yuan mac ɛ kɛn. Kä ciɛ ji̱ SPLA-IO ca riɛn woc thi̱n. Kɛn ɛ dee kɔn ɛ ci nyieny kɛ ji̱ SPLA-IO ca kɛ moc kɛ ŋu, ca kɛ moc kɛ credit. Tekɛ minister da̱ŋ rɛw maybe. Lo̱r Gatkuoth ɛ thi̱n. Maybe nyam dɔ̱diɛn thi̱n ciɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Nɛy ti kui̱ny kɛ ɣöö dee wa cikɛ ko̱r tɛr mi ji̱n wi̱i̱ kä Maiwut, there's no minister there. Ŋu mi thilɛ kɛ minister kɛ jɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ tɛr. Kɛn kɛ ɣöö ko̱r and they will not see any minister unless cɛ tekɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ tɛr. Mi cikɛ ji̱ SPLA-IO ci kɛn ka ta̱a̱k guäthnikiɛn tekɛ thi̱n thi̱n. Bi kɛn ɛ deserve bakɛ moc ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ go̱r kɛ Kiir. Yɛn moc kɛ yɛ ɛnɔ kɛ position ti di̱t kɛ ɣöö yɛn cia ko̱r cia jɛ tɛr kɛ ji̱ SPLA-IO. Ca bi ka̱m yɛn ɛnɛ. So mi guic jɛn ɣöö ji̱n reluctant ɛnɔn ɣöö ci Kiir cɛ ji̱ use, Kiir use ni yɛ. Bɛ use kɛ ɣöö bia dämanikun bia kɛ näk. Ca yɛ juɔc yɔ cɛ cua lose kä yɛ. Cia nɛy ti juɔc bä run cɛ cua lose kä nɛy tɔ̱. Kä ŋäc kɔn ɛ kɔn Nuɛr bänɛ. Cäŋ ci dämuɔr ci kä juɔc bä ŋot ɛ bä mi kɛn kɔr yɔ̱r jɛ ŋot ɛ bä bɛ luny jɔk. Bɛ bi nyɔm mi juɔc jɛ. Unless mi can tekä car ni ɣöö ja̱l lan kɛɛl lɛ mi gua̱n jɛn. Dhin bi kɔn gua̱n tɛɛr an banɛ jɛ juɔc. So Kiir ɛ gua̱n tɛɛr. Mi ji̱n Nuɛr mi dɔ̱ŋ ti lɔcdɛ kɛ ŋa̱t ni wen ni ɣöö i̱ Kiir bɛ mi gua̱ bɛ lät kä ji̱ nɔ, cɛ bi lät kä ji̱. So can guic ɛ gua̱. Mëëdan, ji̱ Loŋ Cuk cikɛ ni cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ni. Ɛn ɣöö ɛn ɛ moc kɛ minister ŋu can ɛ moc ɛn nɔ. Kɔn ɛ moc kɛ ni nɛy ti kɔn ti la ji̱ Nasir kɛ ji̱ Ulaŋ kɛ nɛy ti kɔn ɛ moc kɛ minister kɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy kuäär kä tämɛ la governor ɛ ŋa ɛ duŋ ji̱ Nasir. Nɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä minister bä kɛ nyiŋ Nasir. Reason ɛ nhiam ɣöö di ɣöö ca Nasir ca jɛ däk. Mi cia gua̱th dan ti ji̱ SPLA-IO thi̱n cia kä displace kä cia Nuɛri yakä näk thi̱n, then ba dhil moc kɛ credit yɛn Nuɛri kɔn in te nuan mɔ tin cia lat mɔ ca jɛ lat. Jɛn kualɛ cɔl ɛn ɣöö ji̱n kulɛ benefit kɛ ri̱em Nuɛri. So mi ci Nuɛr ciɛ näk kiɛ ciɛ joc and then bi tekɛ credit mi di̱t kä Kiir Mayardit. Ba dee rɔ thiec ɛn ɣöö ɛn mi latdä mi mi gɔaa kɛ min te nhiam kɛ tëk te nhiam. La rɔ a guic ɛn ɣöö lätdi jɛ mi gɔaa. It's better kä ɣöö dee yɛn thil minister kä ɣöö bia näk ni ciɛ manikun. Cikɛ nɛy ti kɔn tekä Maiwut cäŋ thil yɛ minister. Kä biɛt yɛn kɛ biɛtdun thilɛ ca yɛ jakä wi̱i̱ yɛn Nuɛrkun kɔ̱kiɛn wi̱i̱ yɛn kɛ mak. Thilɛ yɛ problem ɛmɛ gɔaa. So jiäkni dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ram te wanɛ mɔ mi go̱r kɔm, then bɛ yɛ pressure ni wä yɛn Nuɛri wiaa ko̱r, wiaa nakä nɛ kɔn ba yɛ kul bi moc kɛ position ni nɛ mɔ jɛn cɔal kɛ to cia rim Nuɛri cia cam. So mi wä kɔn guic yɔ ko ruac kɔn kɛ ti kɛ reason ti ŋuan. Bɛn ŋa̱c ɛn ɣöö moc kɛ yɛ kɛ credit kɛ ɣöö yɛn cia duɔ̱ɔ̱r cia jɛ la̱t. Ciɛ mɛn cia nɛn kä luɔ̱ŋ cuk tekɛ ji̱ minister da̱ŋ rɛw, Maiwut thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. So la jɛ jiök ɛn ɣöö kɛn yɛn homework dun kɛn yɛn la̱t ni mëëdan mëë ci kɔn video canɛ guic duŋ Kiir Mayardit. Ruac ɛn ɣöö Ezekiel Lol Gatkuoth jɛn lar ɣöö ɛ kua puɔ̱ny kä thilɛ homework dɛ mi cɛ la̱t, he did not done his homework. Lar jɛn ni kɛ thok dɛ ɛn Kiir Mayardit. So it mean that mi kɛn nɛɛku kɛn kɛ kɔn näk thilɛ position mi bi jek. So kɔn canɛ wake up. Ko̱rɛ tuɔɔk rɛy lɔkä. Bɛ tuɔɔk bi guänh kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö run ji̱n mɔ wa jiök ɛn ɣöö wer ko̱r kä bi ɛ lo̱k, then bi Kiir bɛ la gua̱n tɛ̈r nyɔk. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan lät Kiirɛ. Bɛ kɔn go̱o̱r thuk kɛ kɔn diaal kɔn Nuɛri banɛ la ji̱ tɛ̈r kam ni kɔn. Kä mɛny object kä kɔn kiɛ objective dan ɣöö dee kɔn Nuɛri dee kɔn kɛ rialikä dee kɛ tëk kɛ tëk mi gɔaa. So nɛmɛ ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Yɛ ca use kɔ bia rim Nuɛri bia jɛ wuɔth piny. Ɛn banɛ report in banɛ jɛ liŋ. Victor to SPLA-IO kä front line kä Walgak. Kä Walgak ca kɛ bi kumɛ SPLA-IO. Ɛn bia te mal.